Dipancarkan dari pelataran Pondok Pesantren Darul Abror Nahdlatul Wathan Engger. Inilah Radio Dakwah Yadain, radio kebanggaan kita semua. Radio Dakwah Yadain. Selamat mendengarkan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alaz zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi kama la nihayata li kamalika wa addi kamalih. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Al-muhtaramun, para penglingsir, pemuka masyarakat, tokoh agama, para asatiz, pengurus Masjid Al-Jariyah Pendem, panitia pengajian, ketua remaja, Bapak Ibu jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama puji beserta syukur wajar kewajiban leq tiang pelungguh sami. Ngucapang puji beserta syukur nike leq ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat taufik hidayah serta inayahnya jua, alhamdulillah, leq bian-bian niki tiang pelungguh sami boleh hadir guna kita sama-sama dateng hadir pite boyaq ridwan Allah Subhanahu wa Ta'ala, menghadiri majelis ilmu yang di mana dikatakan salah satu syurganya, taman syurganya Allah di dunia, yakni majelis ilmu dan majelis zikir. Alhamdulillah, mudah-mudahan pengiringan tiang pelungguh sami leq bian-bian niki dan seterusnya selalu diberikan kesehatan, keafiatan, diberikan, dimurahkan rezeki yang halal barakah, tican sehat walafiat lahir batin hingga nanti kita bertemu dengan bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tekun istiqomah dalam menjalankan ibadah, menjalankan kebagusan, dan mudah-mudahan kita pada akhirnya nanti kembali menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan husnul khotimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali salawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan karena kuat, lueq dan berselawat jamaah, adeq temauq bae tiang pelungguh sami niki tercatat menjadi golongan umat yang dirindukan oleh Baginda Rasul. Tiang pelungguh sami niki umat akhir zaman yang dirindukan beliau, dan pada akhirnya kita mendapatkan syafaat beliau dengan predikat masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkin Tiang pelungguh sami berada dalam akhir bulan Sya'ban. Mun ndeq ilap mangkin adalah hari yang ke-21, ya. Tanggal 21 bulan Sya'ban. Alhamdulillah dan insyaallah kari semendaq tiaq bedait kance bulan suci Ramadan. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bulan Sya'ban niki dikatakan bulan yang kadang orang lale lupa terhadap bulan Sya'ban. Hingga dikatakan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jamaah sekalian, Rajab dikatakan bulan Allah. "Wa Sya'bana syahri," manik Baginda Rasul. Sya'ban itu adalah bulanku. "Wa Ramadana syahru ummati." Dan bulan Ramadan adalah bulannya umatku. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jari gawe puasa sunnah, terutama lueq dan puasa sunnah Baginda Rasul, yakni di bulan Sya'ban. Kelebihan keistimewaan dari bulan Sya'ban niki antara lain, jamaah sekalian. Pertama, araq teparan aran malam nisfu Sya'ban. Leq malam nisfu Sya'ban niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan rahmatnya pada malam itu. Salaq sopoq malam yang di mana panjak ataupun kita selaku hamba Allah mun berdoa, insyaallah akan diterima doa kita. Ketika kita beristighfar, ya terima tobat, jamaah sekalian. Kecuali araq golongan-golongan dengan saq ndeq terima, ndeq tampun dosa salahnya ni dengan saq durhaka jok inaq amaq, dengan saq asyirku billah, dengan saq syirik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, minum minuman keras, berzina, mencuri, merampok, dan lain sebagainya, kecuali pada malam nika mau bertobat. Lamun ndeq mele bertobat, ya berarti malam itu dia tidak mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki ruen keistimewaan bulan Sya'ban, terutama leq nisfu Sya'ban yang berapa malam yang sudah lewat. Kedua, ie tao telaporang ruen amal ibadah. Samun tegawe ie paran laporan tahunan, ya. Amal ibadah saq wah tegawe setahun yang sudah lewat, leq malam nisfu Sya'ban, saq malam Ahad piran niki. Ie telaporang. Karena amal perbuatan niki araq saq telaporang sekali seminggu. Dikatakan juga bahwa ada yang setiap satu kali setahun, termasuk bulan Sya'ban. Mbe taoq saq sekali seminggu niki, yakni bilang jelo Kemis, ya. Jelo Kemis niki sekali seminggu, ya ampun, sunnah di sana kita dianjurkan untuk puasa sunnah Senin Kemis. Karena araq amal ibadah saq telaporang sekali seminggu. Nah, untuk bulan Sya'ban, laporan ibadah saq satu tahun niki di malam nisfu Sya'ban. Dan juga ie taoq ndeq teturunang ruen napi pertike perjalanan irup setahun saq akan datang tetentuang kadaq kadar Allah niki leq malam nisfu Sya'ban saq piran. Nah, niki ampun suruq kuat-kuat tetep beristighfar, kuat-kuat tetep berdoa, ya. Ya, mohon ampun kepada Allah. Mohon supaya kita diberikan kesehatan, dimurahkan rezeki yang halal, tican umur belo bi taatillah. Nah, niki, ya, malam nisfu Sya'ban. Adeq saq sendeq teman teturunang kadaq kadar Allah niki, adeq saq solah-solah doang ya tehadapi untuk satu tahun yang akan datang niki. Ya ampun, menurut sebagian ulama, kita dianjurkan juga leq malam nisfu Sya'ban niki, di samping kita untuk sholat-sholat sunnah, juga termasuk disunahkan untuk baca surat Yasin telu kali. Dan ya pun tesuruh berdoa. Napi ruen hajat niki ditumpahkan pada malam nisfu Sya'ban. Di samping, ya, tentu kita juga dianjurkan sepanjang malam untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq niki ruan salah sopoq keistimewaan daripada bulan Sya'ban. Saq ketuan, jadi bulan Sya'ban niki ia ton turun perintah untuk berselawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Niki leq bulan Sya'ban ton turun ayat nika. Perintah untuk berselawat. Nah, niki. Terus selanjut napi anda keistimewaan bulan Sya'ban niki, yakni leq bulan Sya'ban niki ia tao teperintah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kembali menghadap ke Baitullah, Ka'bah. Semula sekian bulan Baginda Rasul kalau solat beliau menghadap ke Baitul Maqdis. Nah, perintah untuk menghadapkan wajahnya menuju Ka'bah niki turun ayat, yakni bulan Sya'ban, memerintahkan untuk berpindah arah kiblat. Nah, tidak kalah penting juga, jamaah sekalian, bahwa peristiwa leq bulan Sya'ban niki juga perintah untuk melaksanakan kewajiban puasa. Ton turun surat Al-Baqarah ayat 183 niki. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Niki ayat niki turun pada bulan Sya'ban. Nah, niki antara sekian keistimewaan daripada bulan Sya'ban niki. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya pun tesuruh kuat untuk berselawat. Terus mulai di bulan Sya'ban niki bersih diri, baik membersihkan diri secara zahir maupun secara batin terlebih-lebih, yakni tesuruh tekerisaq niat, kerisaq atin. Di bulan Sya'ban niki adeq saq atin tesolah, niat tesolah untuk menyambut datangnya bulan suci Ramadan. Nah, niki terutama penyakit-penyakit atin niki silaq kita kikis habis. Adeq ndaq doang ite niki terjangkit isiq penyakit ati. Pada bulan Sya'ban niki ya tesuruh kerisaq niat, kerisaq atin, ndaq te mauq bae masih atin teno sakit. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kelebihan keutamaan daripada bulan suci Ramadan niki diriwayatkan oleh Abu Hurairah bahwa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yubasysyiru ashabahu yaqulu, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengabarkan kepada para sahabat. Beliau bersabda, "Qad ja'akum syahru Ramadan." Manik Baginda Rasul, wah datang, wah ojok kalian semua. Nah, telah datang bulan kepada kalian itu, yakni syahru Ramadan, yakni bulan Ramadan. Napi ruen kelebihan keutamaan daripada bulan suci Ramadan niki, manik Baginda Rasul, syahrun mubarak. Karena bulan Ramadan niki adalah bulan yang penuh dengan keberkahan. Kataballahu alaikum siyamahu. Di dalam bulan Ramadan niki ya tetuajiban. Baginda Rasulullah katakan bahwa di bulan Ramadan ini kalian diwajibkan siyamahu, untuk berpuasa di dalamnya. Fihi tuftahu abwabul jannah. Leq dalam bulan Ramadan niki ye ton tebuka pintu-pintu sorga. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim. Leq dalam bulan Ramadan niki ye ton tetutup, ndeq tebuka lawang neraka niki. Jadi lawang sorga tebuka, lawang neraka tetutup. Itu disebabkan karena mulianya bulan suci Ramadan. Wa tughallu fihi syayatin. Setan-setan itu dibelenggu. Ndeq tebeng leluasa untuk menggoda manusia. Fihi lailatun khairum min alfi syahrin. Leq dalem bulan Ramadan araq sopoq malam, lamun beribadah leq sopoq malam enu, khairum min alfi syahrin. Masih ibadat saq semalam enu lebih baik daripada 1000 bulan. Nah, niki ruang kelebihan bulan suci Ramadan niki. Dikatakan oleh Baginda Rasul, "Man hurima khairaha faqad hurima." Jadi sai-sai ndeq mauq kebagusan di dalam bulan Ramadan niki, ndeq nuah isi bulan Ramadan niki dengan beribadah, dengan beramal soleh, ndeq manfaatang bulan Ramadan saq menu lalo kemulian. Dengan senu manik Baginda Rasul, lamun ndeq mauq kebagusan, ndeq mauq ampunan, ndeq manfaatang bulan Ramadan niki, maka dia termasuk orang yang rugi. Dia tidak akan mendapatkan apa-apa. Untuk nike, jamaah sekalian, jari mulai dari sekarang, napi tepersiapang untuk menghadapi bulan Ramadan niki? Pertama, niat julu, jamaah. Niat, temulai kerisaq niat, dan niat niki, atit niki harus dalam keadaan bergembira. Harus tesuke seneng. Baru sekedar seneng gembira doang. Ya, datang bulan suci Ramadan, kita sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi tiaq gawe ruang kewajiban. Kewajiban di dalam bulan suci Ramadan niki, apalagi tiaq manfaatang bulan suci Ramadan niki dengan ada ibadah-ibadah sunnah niki, seperti sholat tarawih, sholat tahajud, qiraatul Quran, niki luar biasa. Nah, niki baru senang gembira doang, jamaah sekalian. Kita akan mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala dari segala dosa. Niki yang pertama. Ndaq doang laguq insyaallah, lamun tiang pelungguh sami jari naraq, saq bedoe ate angen pasti min ya datang bulan Ramadan mulai nipuh. Ipuh. Susah engkana, kebalikan. Berembe dana, niki semendaq ndeq te mauq nyapah uni. Ndeq te mauq nyapah, ndeq te mauq ngupi. Lamun ie base ndeq termasuk orang yang rugi. Rugi. Laguq insyaallah lamun jamaah pendem, jamaah puyung, ya ndeq naraq saq maraq niki. Ya. Ndaq doang temulai kerisaq niat, merasa senang, gembira datangnya bulan suci Ramadan. Terus saq kedue, niat persiapan untuk menghadapi bulan suci Ramadan niki adalah ilmu. Ilmu tentang puasa. Harus persiapan ngerti. Mbe ie saq batalang puase, mbe saq batalang pahala puase, ndeq ie batalang puase laguq pahala nan batal. Mbe ie makruh dalam puase, mbe ie sunnah di dalam saq berpuase. Niki wajib tetuntut, wajib teilmuang julu dah. Adeq saq ndeq taq sie-sie ruan ibadah puase sampun tegawe. Nah, insyaallah mangkin jan ndeq khawatir leq tiap taoq araq majelis. Majelis sekali sebulan niki leq puyung silaq. Leq pendem, pendem mungkin araq majelis niki nggih selama bulan Ramadan. Niki leq pondok niki bahkan sekali seminggu. Insyaallah, mayat tetaji tentang kaitan kelebihan daripada kita berpuasa dan ilmu tentang puasa. Saq ketelu, jamaah sekalian, harus kesiapang dit berupa ya materi. Siq bukan nyaur perlu kan? Nah, siapang oleh nani. Bahkan ya jadi kandun buke nyaur wah mentereng oleh nani kanggo. Mbe ruen araq baju saq ndeqman tejelo side jelo ya bae. Araq dengan saq kadang-kadang kan ndeq araq bae baju. Mbe ruen hal-hal kecil leq dalam bulan Ramadan niki ruen keistimewaan. Ya, ampun sering tiang sampeang siq unik, siq mulie siq aran Ramadan niki dengan biase Mun ndeqman tame bulan Ramadan jaq taon nang bekelor isi nasi. Laguq kini lamun tame bulan Ramadan, pas demene buka puase ndeq tao buka puase isi nasi. Ya silaq bae. Ajaib luar biase. Adeq naraq bae pesor niki. Topat. Niki. Nah, bahkan niki bukan rahasia lagi. Salah sopoq keluarge tiang endah araq saq ndeq tao buka isi kolek, ndeq tao buka isi nasi, ndeq tao buka isi pesor, napi siq buka kupi dait serbuk. Silaq. Kini pas demen anu mu sakit bae tiang, serbuk, ie tegecokang serbuk. Lamun buka isi nasi lemes ndeq tao terawih. Masya Allah, luar biasa. Malik endah araq. Ndeq tao buka siq serbuk, ndeq tao buka siq nasi, enggak siq buka. Aneh bin ajaib niki jaq. Kupi kance empi tunu. Silaq. Empi tunu niki. Terus enggak nu ade meno aran selewing empi niki tonton tupukang. Mun serut kupi demak eno napi aran, empi tetunu senun ngerokok uwah seger terus. Mu sebulan-bulan silaq. Ndeq de perase aran biar de gizin sama dia lala mu seger. Ya, barakah daripada bulan Ramadan, barakah daripada puasa, ndeq tebengah jamaah. Nah, niki. Dait biasa mun jamaah bini bahkan rate juga nggih. Kini lamun ndeq naraq, ya jari kandoan, bulan puasa niki bebukanya, terutama bebuka niki, ande naraq bae pelecing. Ande araq bae napi aran olah-olah. Muketuan jamaah bini kembe ampun searaq bae semen, ini sempurna idap kebuka puasa. Masya Allah. Luar biasa. Nggih, araq endah, adeq araq bae to kolek. Lamun ndeq kurang sempurna. Laguq mun tiang pribadi jaq, ibu, apapun ruan makanan saq lain, mun ndeqman nasi jaq tiang ndeq niniq sempurna. Laguq lamun almarhum bapak tang laeq jaq isiq repot bedare inaq. Eno wah kejadian. Allah yarham beliau itu, lamun dait den wah girang buka puasa leq bale. Ade tejoang doang dulang tu leq mesigit. Ya putus diikuti siq jamaah saq lain. Tun wah taun selama bulan Ramadan. Dait den kanggo ndeq araq topat. Topat pesor, topat pesor. Mun tang ketuan ya lain. Yo berembe jaq tadah bapak angkaq den ndeq bebuka siq nasi. Berat ke bese. Berat de kembe, berat sujud ruku bareng saq terawih. Kadang beliau ya cari nasi, wah saq makan sahur. Nah, niki terus mangkin ya daraq lanjutan, mulai jarak doang setiap anu. Tatongan, dulang, araq tu leq serabi, tu leq napi aran, takjil saq lain, nah. Aku mangkin tiang yang lanjutan, kelalah siq bije jari seniki leq pondok. Nah, karena ya saat ini untuk program Ramadan menghafal ini sudah mulai. Nah, niki ruan kelebihan-kelebihan daripada bulan suci Ramadan, puasa, termasuk persiapan untuk menghadapi Ramadan niki, yakni jangan lupa tesiapang diriq berupa, ya, untuk siq tebuka nyawa. Terus selanjutnya, napi tesiapang niki? Mempersiapkan diri, ndaq tebae saya, ya, dait siq sakit, ya, saran sebab janten sempurna puasa. Te berusaha, mbe cara tesiapang diriq kesehatan, jaga kesehatan. Kita disuruh untuk mengkonsumsi yang bergizi, vitamin, maupun sadangan tit siq oat saq biasa te kadu biasa. Nggih, ade saq ndaq doang kelewatan, semalam doang deng kelewatan. Kita mau sholat tarawih, kita manfaatkan. Karena kembe harus te ingat berprinsip jamaah sekalian, ndaq doang masih kena, harus lagi jamaah masih kebajang lemaq belum saq doang to kebaju tarawih. Lamun sampai tu umur tu. Silaq. Ndaq de doang mangkin. Karena kembe. Mangkin kan lueq dengan mati fajaah, mati secara tiba-tiba. Ilah, julun pemilu doang. Tiba-tiba tiang kan kaget. Untang tebaraq sinaq sai kembe jaq. Nah, apa sebab pada lueq? Ye kencen te ngeraos te leq masjid nike begawean. Wah, ente bom. Tiang kan mikir, bom ape kadun? Ampun jangke ye ninggal dunie dengan berembe tadah. Coba de cerita. Muselung dengan wahan mandi tu telaga. Muntang baran jaraq lepas bom empaq. Mulaguq saren cerite, wah. Wan tepete baruq yan tebom muni, muye ton. Muselung dengan bom lain kene nen. Apa? Umparan jaq bom, bom tetunan. Laguq memang iye perjalanan irup. Mai tekembe niki kan fajaah, tiba-tiba. Bahkan kupinen doang baruq setengah. Biasan almarhum nu kan. Mbe-mbe ne laeq harus mandi doang julu. Dait keistimewaan menurut cerite niki ade mauq bae sembahyang duha julu. Do leq berugan, do leq telaga seni. Musawi inja sekedar taek telaga doang. Langsung diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki lho, jemaah, ya pete suruh mutuah siapa ngerti. Ndak doang tunda-tunda gawe kebagusan niki. Ndak doang kena bareh julu. Ya ampun, yang sering sampaikan. Napi ruan isi dia oat ruan penyakit abot niki. Penyakit abot niki sintoat kuat-kuat zikir, jemaah. Zikir. Abot, abot turas sembahyang subuh, abot lalo taek berjamaah, abot lalo ngaji. Niki abot Tuhan. Ya ampun, dalam BBM, bosan, bimbang, males dengan BBM. Kedi-kedi pandang, terus deh. Nah, ya pun tersuruh perbanyak zikir, ingat kepada Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Salah sopoq cara yang tetep kembalikan, memperbaharui iman kita melalui la ilaha illallah. Yang bebasa Rasulullah, "Jaddidu imanakum," manik pesan Rasulullah, pada perbaharui iman. Salah sopoq sahabat beketuan, "Kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah?" Berembe cara engke perbaharui iman kenu ya Rasulullah? Ya si sahabat. "Fa aktsiru bi dzikri la ilaha illallah." Maka hendaknya kau perbanyak zikir dengan ngucap la ilaha illallah. Kan telu fungsi zikir niki. Pertama, syarat sepape tampun dosa salah. Kedua, ye jari sembuhang penyakit ate. Termasuk niki penyakit abot, niki penyakit ate. Iri, dengki, takabur, riya, sombong. Talo ate, abot, endah tu sifat males yang ada. Ya pun tersuruh kuatan zikir. Nah, niki. Saq ketelu napi fungsin zikir niki? Memperbaiki ape ruan leq dalem awak diri niki araq hal-hal yang sudah rusak. Saq araq tongkon selek. Awak kah, sifat kah, tingkah laku kah, perkataan kah niki ye. Mbe contoh. Ente nate angen nu masih sakit, masih konslet. As-salatu khairum minan naum. Mun tedengah aja kan? Dengah tu. Pak merebot. Azan, as-salatu khairum minan naum. Salat itu lebih bagus daripada tidur. Laguq ndeq tite nyerek nyelungkar, demak kayuq wudu, kadang mun demak simbun saq melorot jok bawaq. Usahakan terus demak iman, peselekep iman, mun getet tetulian. Oh, berarti araq masih sakit di dalam awak. Itu tandanya iman kita mulai turun, keti. Perlu memperbanyak zikir la ilaha illallah. Laguq lamun wah hayya 'alas shalah nyelungkar. Demak kayuq wudu. Bahkan saking biasanya, baruq Sekadar pengerupukang doang suara speaker mulai te ginjil, ndeq makai wudu. Terus taek masjid, sholat, menunggu datangnya waktu subuh. Alhamdulillah, berarti jiwa ati angen seni, ye sehat. Qalbun salim, qalbun salim niki teparan. Lamun leq dalam ilmu tasawuf niki, hati dalam keadaan selamat. Ikan sehat, ati angen niki. Hayya 'alal falah, dot julu, harus kediun. Kedung saq wah entun tole bangkat gari sandang. Padahal wah mulai tempoh si merebot. Mungkin ni godaan yang paling, napi aran, berat. Pas lamun tebegawean selesai sholat asar. Lalu bengengkong ojok tole bangkat sila. Muda coba entun bangkat. Ndeqne sewah terahim, ndeqne sewah. Napi aran wah azan laguq masih benunduk tole bangkat. Gadis kedi ome-ome kene. Padahal setan wah ojok. Lamun haram mulai terahim, mulai ngaji jae, muda nyerek beng. Nah, niki godaan. Godaan yang luar biasa, membuat diri kita ghafilin, lale, lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu di samping hal-hal yang lain, ya, cara ente persiapan ngedi untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Nah, niki yang perlu, terutama ilmu dait niat niki, jamaah. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkin lanjutkan terus lagi nggih pengajian fikih kita di dalam kitab At-Taqriratus Sadidah. Alhamdulillah, mangkin terbahas tentang bab istinja. Oi, yang batalkan wudu. Mangkin leq dalam kitab niki bab menerangkan tentang istinja. Berembe cara ente bisu meneq sila. Sendeq teman mulai wudu, sendeq teman mulai sholat, tentu yang paling mendasar berembe cara ente persi sinangeti. Berembe ente kada hajat, berembe ente persi ruang kotoran lamun toh buang hajat niki. Nah, yang pun qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini amin. Ta'riful istinja'i, kenan istinja jamaah, menurut pengarang kitab niki, lugatan secara bahasa, talabu qat'il adza, talabu meminta, kena secara bahasa, qat'i memutuskan, al adza yang menyakitkan. Artinya memutuskan, menghilangkan sesuatu, kotoran yang ada pada diri kita. Wa syar'an secara syarak, kenan istinja niki izalatul kharijin najasi, yakni menghilangkan najis yang keluar. Saq sungguh oleh dua jalan niki sampun tebicara, embe oleh kubul dan dubur. Bahkan insyaallah lemaq berembe sebenar cara ente beristinja sesuai dengan sunnah Rasul niki. Al mulawwitsu, embe kenan mulawwitsu niki, yakni yang mengotori, minal farji anil farji, yakni yang keluar dari kemaluan ataupun yang lewat dari kemaluan kita. Berembe cara ente hilangang niki, bima'i al hajar, yakni dengan aiq kance batu. Siq dengan beristinja, Bapak Ibu, araq dua cara. Araq isi aiq, araq isi batu. Araq endah mbe isi batu, mbe isi aiq. Araq endah batu doang isi beristinja. Mbe taon samen ketika kita tidak menemukan air. Terus syarhut ta'rif, jadi penjelasan tentang istinja niki mangkin. Yang bacang dulu nggih. Qauluhu minal farji, mbe kenan sebagian ulama mengatakan yang keluar dari farj, dari kubul dan dubur. Muta'alliqun bil khariji kharaja bihi al khariju minal fami kal qaihi fa izalatuhu la tusamma istinja. Nah, saq kenan istinja niki jamaah, pokok apa-apa sungguh langan dua jalan niki. Mun ie tepersi, care tepersi istinja kene. Aneh. Lamun araq najis saq sugul oleq selain oleq kemaluan kance langan muri niki, jamaah, ndeq aran istinja. Walaupun sakan padan dan kotoran sugul, ndeq keparan aran istinja. Sakenan istinja, saq sugul kotoran, saq sugul oleq ampure loang, taoq saq sugul kotoran, kance taoq saq sugul peneq niki, ie kenan istinja. Ye unin leq dalem kitab niki, aneh. Berembe lamun misal muntah, sugul utaq langan bibi. Apakah itu disebut dengan istinja? Ndeq. Bukan dikatakan istinja. Karena oleq sugul ndeq oleq due jalan ini. Walaupun kotoran sugul. Ngutaq tu jamaah, sugul oleq bibi. Atau ape yang sugul oleq awak niki, walaupun itu najis, bukan dikatakan istinja. Karena oleq sugul no bukan kubul dan dubur. Nah. Fa izalatu la tusamma istinja. Care tepersi ndeq tesebut kena istinja. Mbe ntan tepersi lamun menu kotoran saq sugul oleq selain kubul dan dubur niki. Aiq doang siq tepersi. Ndeq demak betu. Sugul utaq mele tanah, ndeq bau. Pakai batu misalnya, hanya pakai napi aran aiq. Atau mun care mangkin ndeq naraq aiq, tisu. Kan araq tisu. Ye siq tepersi julu. Yen paran aran hajarus syar'i unin lamun tisu niki. Batu secara syar'i. Karena batu yang sebenarnya boleh. Lamun ndeq naraq batu yang sebenarnya, mbe care mangkin zaman canggih niki, oh, araq tisu, ye kadu. Ya, termasuk golongan daripada hajar, golongan daripada batu yang pun paran aran hajarus syar'i. Terus selanjut jamaah sekalian, hukum dengan beristinja niki araq lime kelueq. Lime kelueq hukum dengan beristinja. Pertama wajib, kedue sunah, ketelun mubah, keempat makruh, kelime haram. Nah, niki. Jadi lime hukum dengan beristinja. Pertama wajibun. Wajib dengan beristinja. Mbe ye saq wajib tepersi sinang eleq langan due jalan niki atau beristinja dihukumkan wajib? Idza kana khariju najisan mulawwitsan ratban. Apabila saq sugul oleq due jalan niki, loang kotoran kance loang peneq, saq sugul niki adalah najis yang basah. Hukum kotoran saq basah, nen, lamun basah sugul, bentuk cairan niki wajib hukum tepersi. Dibersihkan memakai air. Terus saq kedue hukum sunah, mbe taoqn, mandubun, idza kana khariju najisan ghaira mulawwitsin kaba'ratin yabisatin au dudatin. Sunat dengan beristinja apabila saq sugul langan due jalan niki adalah barang-barang yang kering, yang padat. Jadi sunat tepersi saq sugul walaupun saq ndeq rase lain julu. Contoh, maraq enten betu sugul langan kotoran niki. Kan lamun uiq napi tebahas, Ustaz, tulang komak sugul kan. Gara-gara dengan pekanduq siq tulang komak niki. Ye ampun timbul hukum niki. Apabila tidak berubah di dalam ilmu fikih, sesuatu yang keras itu tentu najis, ya. Laguq tepersi julu, maka tepersi masih solah. Wah nyerang liwat doang. Bukan ye siq pekanduq dengan. Gara-gara dengan tepekanduq siq tulang komak daraq gigi. Mau balas dendam malik kan. Mau sugul nah langan tu. Mau persi ang, betu bersih laguq. Menggoreng malik. Mun teketuan ape jaq tekanduq niki? Iye kanduq satu, iye kanduq sate. Ini laguq ndeq ngerti. Iye timbul hukum maraq niki. Nah, itu boleh itu. Ketika tidak berubah. Misal tulang komak sugul, tentu jarak kotoran kance. Laguq di tulang komaknya itu misal atau sesuatu benda yang masih padat, ya saq sugul niki jaq belum berubah, ya hukumnya itu sunnah kita beristinja. Nah, terus au dud atau cacing unin biah lah silaq. Biah, ndeq naraq jaq kotoran sugun, laguq biah senu sugun. Enggaq wah biah te doang sugun. Ndeq naraq bercampur dengan kotor. Berembe hukum lamun teanu? Sunnah tebersih. Beristinja, walaupun tidak disertai dengan kotoran. Terus saq ketelun mubah. Apa kena mubah? Kanggo. Ndeqn sunat, ndeqn wajib. Mbe ie? Yakni dengan saq istinja'u minal araq. Dengan saq beristinja karena sugun embek. Beristinja sugun embek leq due jalanan. Berembe ketadan wana olahraga. Kini leq to leq due jalan mu sugun embek kena. Jari kanggon beristinja. Ndeqn hukum wajib, ndeqn hukum sunnah. Mubah, boleh. Tebersih kenen langan saq sugun embek teniki. Ndeqn hukum mubah. Terus saq keempat makruh. Nah, ternyata araq dengan bebisoq hukum makruh. Mbe tun hukum makruh dengan bebisoq? Toq makruh dengan bebisoq, al istinja'u minar rih. Dengan saq bisoq ono sentut. Makruh neno. Demen ngentut lalo bisoq. Demen ngentut lalo bisoq, hukum makruh niki. Nah, silaq bae. Kini kecuali mun entut araq kencen sugun jaq ndeq makruh. Ya harus tebisoq. Anden angin senun doang wah sugun silaq. Laguq kini ie to mulai bewas-was. Alum bae bisoq, loang buit niki padahal entut sugun. Laguq lamun ie doang mu tegawe hukum makruh ndeq mauq pahale niki. Nah, ie to naraq dengan beristinja hukum makruh, yakni apabila dengan ngentut. Terus saq keliman, muharramun. Nah, nih, hukum dengan beristinja, mungkin pakai istinja niki jaq haram. Yakni mbe ma'as sihhati. Haram hukum dengan beristinja nu, laguq sah istinja. Hukum haram sin saq beristinja nu, laguq sah. Mbe ie? Al istinja'u bimaksubin. Dengan saq beristinja kadu nai palingan. Sah istinja, laguq haram. Aiq dengan mumbait siq bisoq. Haram hukum niki, sah ija. Nah, niki hati-hati. Bait aiq dengan atau kadu nai dengan ndeq wah belaku, kecuali wah biasa, apun jangke tesadangan jengting oleh luah, apun oleh luah, idakat jande belaku, memang kebiasaan. Mungkin maksud tujuan endah pembalik, ada yang sama manfaatang si dengan, kan, no? Laguq kenen, misal contoh, leq tengaq kemarau panjang, tengike lalo maknai. Mutao-tao wah tepulu aiq niki, ndeq leq luah. Mutao-tao teduq-teduq dait lalo bait. Muye siq bebisoq niki hukum haram. Walaupun sah-sah cara bebisoq, artinya tidak pernah minta izin sama orang yang punya air. Terus mbe endah tambahan, ma'a adami sihah. Yakni ndeq sah, ndeq mben haram endah. Emben ndeq sah, emben hukum haram. Lamun saq baruq nun, hukum haram laguq sah. Yakni lamun kadu siq bebisoq, yakni air curian. Atau ndeq wah belaku ojok dengan saq ngembe aiq. Mau dengan saq keberatan, ndeq rela begitu, ya hukumnya curian. Terus mangkin, emben ndeq sah, emben endah haram. Al istinja'u bi muhtarami katsamratin. Yakni dengan saq beristinja siq buah-buahan. Sebuah aran banjir lalo manggis misal. Mungkin du manggis siq bisoq. Sebuah saq nike lalo banjir, napi aran buah-buahan saq lain, kelende, atau napi aran jeruk. Mun ie siq mele, ie bebisoq niki hukum haram, ndeq sah ini. Pokok sejenis buah-buahan. Buah apa asal buah niki bisa dimanfaatkan oleh manusia aja. Lamun ie siq coba-coba bisoq jaq ndeq no sah. Mben haram, mben ndeq sah. Nah, niki. Ya hukum dengan beristinja. Mangkin tebicara dengan sekediq dong dulu nggih. Dengan sekediq, kali sekediq. Kaifiyatul istinja'u tsalatsatun. Cara beristinja niki telu cara dengan bebisoq. Telu jaran bebisuh. Saq pertama, al-jam'u bainal ma'i wal hajar. Pertama, apabila tiang bebisuh tekumpulang antara aiq kance batu. Yang paling afdal niki. Berembe kenan, mben tejauq batu, mben teisi aiq. Sendeq teman isi aiq, batu juluq. Sunnah niki. Itu yang paling afdal. Nah, teberistinja isiq batu, bebisuh isiq aiq. Wa hiya afdalul, inilah cara beristinja yang paling afdal. Fal hajaru yuzilu ainan najasah wal ma'u yuzilul atharaha. Apa fungsi napun jaga yang paling afdal? Jari sendeq eman tebisuh isiq aiq, najis ainiyah senun, wah tebersih isiq batu. Karena najis ainiyah semungkin mulet ruan kotoran netunu bersih julu isiq batu senu. Tinggal bareh aiq jaq sisa-sisa bekas-bekasnya itu. Yang paling afdal. Nu saq pertama, saq kedua, yakni iqtisaru alal ma, kadun aiq doang. Aiq doang kadun, ndeq paye kadu batu, walaupun saq araq batu. Laguq ndeq sempat kadu batu. Mbe ya, wa hiya adna minallati qablaha, yakni tentu lebih bawah tingkatannya daripada yang tadi kita beristinja dengan dua macam niki. Nah, saq kedua hanya dengan air saja. Terus saq ketelu al-iqtisaru alal hajar. Saq ketelu ndeq tekadu aiq, batu doang kadun. Aiq ndeq araq. Misal, biasa jamaah. Mungkin makin te ngiring kiasang silaq. Hajar batu niki ya termasuk tisu wah tu. Ya pun kena hajarus syar'i itu adalah tisu. Contoh nyiket leq kapal. Kapal. Kan ndeq mungkin ndeq tejauq tolang batu jok te atas kapal. Atau te leq montor. Tentu wah tesediaan berupa tisu niki. Laguq tesuruq tekadu tisu niki saq kerasan niki. Kan araq dua macam tisu. Araq tisu saq demen dait isiq aiq mu lebur. Laguq yang disyariatkan tentu tisu yang agak kasar, agak tebelan jaga niki ya tekadu. Ya ampun, jamaah, perlu tenda ketahuan berbicara beristinja isiq batu dait isiq tisu niki. Terus mangkin kaitan tentang ketentuan dengan saq beristinja isiq, napi aran, isiq batu atau tisu, yakni araq empat ketentuan. Mbe saq pertaman, ayyakuna tahiran la najisan au mutanajjisan. Pertaman syarat batu senu siq side beristinja atau tisu side beristinja niki pastiang batu niki suci. Ndeq najis, ndeq kena najis. Nah niki, batu saq suci. Ndeq najis, ndeq kena najis. Terus, ayyakuna jamidan, saq keras. Artin, andene maraq tisu niki, tisu saq keras. Nah niki, fala yujzi'u ma'i'un kama'il ward. Ndaq doang kadu barang-barang saq kire-kire yang bentuknya cair. Cair. Misal cara mangkin napi siq tanu selain tisu niki. Makin siq tesap bersih-bersih, adeq saq ndeq kena siq kuman kan piran. Nah, itu termasuk tidak sah. Termasuk tisu basah niki, ndeq bau. Ndeq bau. Niki dijelaskan, kemben ampun ndeq bau, karena sudah bentuknya cair. Mbe taoq bentuk cair, kama'il wardi, bahkan unin temisalang niki ndeq, manten air mawar. Air mawar atau air sabarang saq sengeh-sengeh, side anu imen niki lah saq semprot-semprot niki, silaq. Ya, niki lamun anu jaq ndeq bau. Ndeq bisa. Terus saq keempat, saq ketelu, ayyakuna qali'an. Hendaknya siq saq beristinja niki barang-barang yang qali'an, yang kasar, ndeqne halus. Fala yujzi'u zujaj wala qasabu. Ndeqne sah dengan beristinja isiq kaca. Zujaj, kaca. Kan barang halus kaca niki. Iya siq tepiso mene. Ndeq bersih, bahkan ia bekepet-epet reselen. Nggih, bahkan itu bahkan akan membawa mudarat. Jamaah bini misal. Ndaq doang ya peng, dendeqne kaca. Mun jamaah bini, anu kungkun doang belo terluka kan. Ndeq bau niki. Bahkan di dalam kitab, wala asabu, jangan juga pakai bambu. Kan bambu tereng saq halus atau pokok barang halus silang. Napi aran tisu doang lamun ndeq kasar, halus niki kan dia ndak bisa menyerap. Bahkan yang kotor jari. Atau batu doang mun muli selalu ndeq bau. Ndak bisa menyerap. Tentu saq kasar. Ampure tang. Berembe hukum dengan saq beristinja siq bingkang? Kan biasa lain. Mun lalo ngawis, dia araq napi aran aiq, betul tengaq bangket untuk tengawis. Kanggo asal tanaq niki suci, bebingkang niki tegeng endah. Ndeq nalus, baun masih. Asal dia bisa menyerap. Pokok pada wah hukum dait tisu saq baruq nu silang. Ndeqne saq batu doang leq dalam kitab niki. Yang pun para Hajar Syar'i. Nggih, kanggo asal ndeq siq barang-barang halus silang. Kaca apa endah, napi aran saq baruq nu kayu laguq masih halus atau tereng. Terus saq keempat, an yakuna ghaira muhtaramun. Ndeqne sah dengan beristinja isiq barang-barang mulia yang dihormati. Muhtaramun yang dihormati. Fala yujzi'ul azamu, ndeqne sah dengan beristinja isiq tolang. Tolang niki, azamu niki tolang. En tolang sepi, en tolang bebek. Lebih-lebih dendeq kadu tolang manusia. Memang ndak boleh. Arun ni jagan bau nanti nalus ni. Dah coba nge, tolang ndak bahaya, ndak baik. Yang pokoknya ndak boleh beristinja. Ini termasuk tolang ini adalah yang dihormati. Wa kullu ta'ami adami. Endah saq ndeq kanggo beristinja isiq setiap makan makanan yang dimakan oleh manusia. Manan siwe lalo ruti ni. Ruti site beristinja. Oh, ndak, haram hukum niki. Iya, sudah jelas-jelas bahwa tidak boleh dan tidak sah ketika orang beristinja memakai makan makanan yang dimakan oleh manusia. Wa mithluhu awraqu allati fiha kalamun muhtaramun ka ilmin. Embe iya endah barang-barang saq terhormat niki maraq enten araq kertas, buku, laguq kertas nu araq tulisan-tulisan tentang ilmu. Itu tidak boleh. Apalagi ini kertas ada huruf Al-Quran. Itu lebih haram lagi. Bahkan menurut pengarang kitab niki, bahkan bisa orang menjadi murtad itu. Karena telah menodai daripada ayat-ayat Al-Quran. Baru sekedar tulisan tentang ilmu doang sila. Ndeq dapet bahasa Arab. Laguq araq kaitan tentang ilmu pengetahuan niki doang ndeq tekanggo. Ini termasuk kertas yang dihormati. Tidak boleh. Nah, niki. Fiha kalamun muhtaramun ka ilmin. Leq dalam kertas nun araq tulisan-tulisan yang dihormati mantan kaitan tentang ilmu pengetahuan. Nah, niki. Terus kita kembali ke syarat, ya, beristinja dengan batu niki. Syarat dengan beristinja isiq batu. Baru kaifiat, ketentuan niki. Barang-barang sisa mangkin syarat. Tsamaniyah, araq baluq keluiq. Mbe ye, pertama, ayyakuna bi tsalatsati ahjar. Pertama syarat batu senun telu. Ndeq bau bersih telu, lima. Ndeq bau bersih lima, pitu, pokok ganjil sila atau sampai bersih. Bahkan leq dalam kitab niki, berembe Pak Guru andenen bersih isiq batu saq keempat, harus romboq malik, aden saq ganjil jadi lima. Niki. Pertama, memakai batu atau tisu, potongan-potongan tisu itu jumlahnya tiga. Nah, niki, saq pertama. Terus saq kedua, Nah, niki araq penjelasan. Bagaimana kalau misalnya betu senu enggak nggih naraq sekeq? Kanggon sekeq betu senu, siq kesulit betu misal. Laguq de usahang betu senu bedoen telu bucu tu. Telu anu, ndeq saq anu niki kan. Sisinya satu sekali, malik tonton sandeman anu sekali, ya pun tiga sisi ini, nilai dalam kitab niki. Boleh satu, tapi yang tiga sisi. Nah, niki, laguq segerah lalo. Nggih. Ndeq temane anu julu telu. Gerah ndeq bau lalo betu jengke telu. Laguq no lah hukum niki. Seandainya itu yang terjadi. Terus, mana lagi yang dikatakan di sini, ayung qiyal mahal, yakni hendaknya bisa membersihkan di tempatnya. Arti ton sesulun kotoran nun baun de, wah baun siq betu senun, wah pastiang enten to leq jalan senun ya ton sulun kotoran. Mbe taun aya safhatin au hasyafatin, yakni antara kubul, antara dubur dengan kubul. Zahiran farjil mar'ah. No. Kemaluan perempuan yang bisa dilihat. Arti kemaluan perempuan niki hendaknya diusahakan taun tebersih. Pokoknya inti oleh kesuhun sila. Kan mohon maaf. Kan leq dalam lubang niki araq saq demen tuah selesai sugulang kotoran, saq mule tebersih, ndeq tebersih jari kan tamen. Ya ampun, harus, mohon maaf niki, harus tengenjen doang julu adeq sabi sugun langan saq anu, ndeq taq tertutup malik. Ye kenen saq baruq niki. Pastiang leq betu senu, leq kotoran saq araq nun ye tetep bersih. Bah, hah? Nah, enggak no, be memperjen. Nah, niki kaitan tentang yang bentuknya basah julu niki. Ya, lamun perjen jaq mungkin pada hukum ditolang saq sugunan, no, napa niat anu kan? Ha, niki. Terus lamun kire-kire ndeq bau jaq, ya mana yang bisa. Bahkan lamun ilmu fikih di dalam kitab I'anatut Thalibin niki ampure, bahkan mungkin nanti itu yang kita bahas, ampure dang. Tesuruq siq tebise doang ime kirin, harus dah ime tengaq teniki. Ya to tekeloteh julu. Lamun tebise beristinja pakai air. Nggih. Ini jari tengah muni niki. Nah, laguq niki kan tebicara tentang betu julu dah. Lain hal julu. Laguq leq betu senu pastiang bahwa taun saq oleh sugu nunu mang kotoran wah pasti wah langan tu. Arti ndeq meleleh rase lain kenen. Nah, artinya tetap yang bisa diangkat. Nah, nggih. Mangkin niki taun saq berot niki nggih. Betul. Betul. Mangkin lamun berot mu berembe. Mangkin terus saq ke selanjut. Yajibu la yabqa illa atharun la yuziluhu illal ma. Nah, niki yang tebicara. Yakni apabila, lamun tekadu betu ternyata masih araq kotoran-kotoran niki saq ndeq bau tebersih siq betu baruq nu. Contohnya berot dengan anu. Berot. Adon jaq taun laguq odaq sinai sila. Odaq wah ndeq perjen maraq basen pepatuan tang saq baruq. Nah, lamun odaq maraq niki berarti la yuzilu, ndeq bau tesuciang isiq betu doang illal ma, kecuali harus kadu aiq lamun model. Ndeq bau baruq siq betu senu disebabkan karena berot tekan. Fala budda min fi'li amraini wa huma al-intiqa. Tentu bahwa hajar atau batu atau tisu niki yang bisa membersihkan kotoran. Terus mbe endah syarat, wa ayyakuna bi tsalatsi mashatun, yakni hendaknya tiga kali usapan, telu kali usap. Ampure dang. Cara ngusap doang saq telu kali. Ternyata misal, mohon maaf, lamun ni misal, Tebisoq meneq jamaah. Nah, tekadu batu. Lamun tekadu batu nu sunnah lamun te mersi leq pembersihan saq pertama nun tesuruq temulai oleh arah jarum jam. Mbe len arah jarum jam niki? Kanan kan? Tu lain pemenu sekali. Ya, tonsa sugun, mohon maaf. Ya loang dubur atau anu harus yen tetoles sejulu. Teteh atau batu senun sekeq. Terus saq keduan, berembe harus kanan ojok kiri. Saq keduan kanan ojok kiri. Nah, kanan ojok kiri. Nah. Berlawanan sekali, saq barun arah jarum jam, terus ya ampun dari kanan ke kiri, nah saq ketelun, oleq bawaq ojok atas. Nah, niki sunnah, ya ampun tengene menu. Lamun tekadu batu harus taoq cara, ndeq bosok-osok menun to bis daraq. Cara-cara ngisi batu. Mulai dari berlawanan arah seperti jarum jam, kedua dari napi aran, dari kiri ke kanan, wan senun oleq bawaq ojok atas. Masih bae ndeqman, romboq malik. Tetep penuh. Masih bae. Amun wah keempat nu, wah bersih. Laguq uni leq dalam kitab ni, adeq sama pahala harus romboq adeq saq ganjil. Nah, niki ye cara dengan beristinja. Ndeq terus sekedar te kolet, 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 araq cara niki. Terlebih-lebih, insyaallah, ndeq ne sulit laloq lamun kadu tisu. Sain laloq merantau lemaq, te kapal terbang. Ndeq osok-osok ye menudung. Ternyata ada cara. Nah, malik deman. Nah, malik. Nah, ye cara dengan beristinja. Insyaallah, jamaah sekalian, mungkin sekedar niki doang julu atau tiang lemaq te lanjut tanggih. Jadi mungkin untuk pengajian bulanan niki te ngiring tutup. Mudah-mudahan insyaallah adeq mauq bae bedait leq bulan Ramadan kita langsung melanjutkan dalam keadaan sehat walafiat lahir batin. Ndeq tetunas sehat doang, laguq batin ndeq sehat. Ya ampun tetunas kesehatan nu lahir dan batin. Mbe kenen batin ndeq sehat? Usah pikiran, bojo araq angen ke lalo ngaji. Kan berarti masih sakit nu. Batin tenu. Ampun tetunas adeq sehat lahir batin. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sila mungkin araq. Niki jaq bermuzakarah niki. Lamun araq, lamun ndeq araq te ngiring tutup. Oh, nggih, nggih. Oh, nggih. Oke. Alhamdulillah, jadi kita kembalikan ke hukum berbicara ya, beribadah lamun dengan dalam keadaan istihadah. Artinya orang yang sakit, termasuk mungkin mun tang ndeq ilap Bapak Sepuh tang wah beketuan kemalem, dengan saq kenter, saq terus bocor kan, atau araq dengan toaq harus tepempes julu. Jadi model julu sendiq teman ya, mulai misal tesuruh ea beribadah atau dengan saq nike sakit pendarahan, kan tepersi julu, persi, lamun uni leq dalam kitab bakal suruh sulat laguq cara mangkin kan araq pempes, araq softex misal, nggih. Dalam keadaan bersih dulu, baru kita balut, diusang pembalut niki denden uwus. Artin tidak bisa keluar begetohan. Nah, lamun harus pas ndeq naraq langan sugun niki, walaupun hukumnya di sana dalam keadaan kita ibadah, itulah yang disebut dengan najis yang dimaafkan. Asal jangan dia berbuka, terbuka. Kira-kira sugu langan tu pempes niki lamun adat jaran toh juga iya benten, itulah dimaafkan. Karena awal kita dalam keadaan suci. Contoh, maraq basen Bapak Sepuh tang sapiran. Aneh, lamun ite dengan mama misal. Netes bapa tiang mararuan keran, mararuan ledeng side keran, basen. Berembe gen de menun? Oh, de bungkus ya nintang geni. De bungkus ya julu laguq tepersi. Bungkus. Nah, asal jangan dia akan keluar uwus. Alurah netes leq dalem seno. Kenyiket saq dalem sembahyang niki, itulah najis yang bisa dimaafkan. Nah, terus lamun dengan maraq model nike, dengan kentereq ataupun dengan istihadah niki, enggak entao uduq senun hanya sekali pakai, ndeq bau te anu ojok fardu saq lain, ojok anu saq lain. Harus tebuka, Bapak, buka malik. Tepersiang julu bisoq persi, malik tekaduang pempes silaq. Nah, niki terlebih-lebih lamun tepelihara dengan toaq, silaq. Dengan toaq niki. Ndaq doang. Kali sekali niki mungkin lewat niki tiang sampaikan, nggih. Kan jaq biasan ite ni, lamun araq keluarge saq sakit, kadang ndeq tuah runguq. Mbe ampun kene mun adeqang ndeq sembahyang. Saq ngepe tanggung jawab anak jarine. Lamun toh persi, sinang ejaq dengan. Ingetang, papuq, inaq, side sembahyang, dakan jaq angen, ndeq tao setutu. Wah, tak bebas dari kewajiban. Laguq dendeq des, goyo, ndeq araq mele persi. Mulai manggan terus dateng, berembe ni, ente kadang sembahyang, ma. Tiang kadang, iya, mentang takutang niki dendeq saq meremehkan jari niki. Harus masih narang kanak ngeje, kadang sembahyang. Ndak. Hukum haram, ndak boleh itu. Ndak boleh. Teberusaha julu silaq, berusaha. Lamun tuah seite saq sehat, persi sinang, mude, ingetang. Inaq, side sembahyang. Oh, ada kadang jaq, mbe-mbe janten tao. Andene nyelili, ngalaq tu asal ada kiblat tuah tebicarakan niki. Berarti ite ndeq te bertanggung jawab. Laguq lamun tar alur rare, ndeq tuah persi sinang, ndeq tuah anu mun alur-alur, ndeq tao sembahyang. Mun tuah peringet, mun tuah anu je kan. Jari ite saq jari penanggung jawab penuh bebas. Nah, maraq nike, Bapak, dengan satu syarat niki dendeq nuwus, berembe caran te anu, iye, wah, de saq usahang waktu te anu kadu pempes nu dendeq saq kire-kire sugul kotoran nenu. Karena berarti uwus nenu. Lamun nike jaq, dakan alur sugun to dalem, laguq ndeq nuwus atin to, wah to dalem nenu jaq. Itulah najis yang bisa dimaafkan. Allah Subhanahu wa Ta'ala a'lam. Jadi, ampun, teman-teman, tentu tiang selaku manusia biasa, jemaah, ketika naraq penyampaian tiang saq keliru, pernah menyinggung perasaan Bapak Ibu, terutama jamaah mukim saq araq napi aran eleq Pendem niki, ketunas ampun maaf beli-beli nggih. Adeq saq terus tebersih menghadapi bulan suci Ramadan. Araq mungkin unikana yang saq menyinggung perasaan, menyebabkan pelungguh sami tidak enak. Nah, tiang dari hati yang paling dalam, ketunas rida, tunas maaf. Di dalam penyampaian araq saq pelih bunyi permintaan, mungkin tidak sesuai dengan pengetahuan. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami atas nama pimpinan Yayasan Pendidikan Pondok Pesantren Darul Abror NW Enjer mengucapkan terima kasih atas atensinya yang sudah mendengarkan Radio Dakwah Yadain, dipancarkan langsung dari pelataran Pondok Pesantren Darul Abror NW Enjer. Radio Dakwah Yadain, selamat mendengarkan. आए मेरा दिल चुरा के ले गई चुराने वाली।